trois voyages. Pour avoir rang parmi les sages, tout homme, durant ces trois âges, doit faire ici-bas trois voyages. Parcourir la terre et les mers, s'imprégner des climats divers, scier aux jours florissants et verts. Pour les jours virils, l'âme humaine ouvre son immense domaine, où l'esprit entre et se promène. Puis on va calme au dernier jour, mais, jeune ou vieux, le seul séjour, c'est le royaume de l'amour. L'église blanche. Là-bas, à mi-chemin de Scorff et de Lélé, sous les chênes vois-tu cette chapelle blanche, où, garçon de 12 ans, tu chantais le dimanche, si pur qu'on t'aurait pris pour un jeune angélé. Eh bien, parcours le monde, aux sages des écoles, demande le secret caché dans leurs paroles. Puis, rentré dans le bourg où fleurissait ton cœur, tu t'écrieras « Orgueil, vain orgueil de connaître. Mon Dieu, le vrai savoir, je le savais peut-être, lorsqu'à 12 ans je chantais dans le cœur. Au sortir de ton presbytère, ce jour qu'au vers Moël liant, nous cheminions tous deux, ainsi tu gourmand de mes pensées hasardeux. Et moi, toi en marchant, l'œil fixé sur la terre, je savourais le miel de ta parole austère. Bientôt une autre voix fit lever mes regards. Comme deux saints dans la légende, en discourant de Dieu s'en venait par la lande, le recteur de Moël liant et celui de Clohars. Ô troupe amie et fraternelle, du grand nid d'Arzano, tous les trois envolés, sur trois pays voisins ensemble ils y sont allés, s'abattre et reposer leur aile. Si l'un jette une plainte au son de cette voix, les autres d'accourir, et bientôt ils sont trois, dans leur charité mutuelle. Heureux ces trois amis, heureux aussi le sol, où, guidés par le ciel, s'est arrêté leur vol. Dans ce coin du monde celtique, le temps n'a point brisé le joug théocratique. Pour ces fronts de croyants, joug facile et léger, que tous veulent subir, dont nul ne veut changer. Comme devant Ior s'inclinaient nos ancêtres, tout breton vit heureux sous la main de ses prêtres. Il leur remet son âme, eux s'en font les gardiens, et dans leur majesté ces druides chrétiens, maîtres, mais partageant les communes angoisses, promènent le niveau de Dieu sur les paroisses. Et cependant j'échappe à vos graves conseils. Cette chaleur qui vient des mystiques soleils, parfois languit au fond des âmes, et pour se raviver demande d'autres flammes. L'idée au loin rayonnée, libre, me sourit. Dans ces détours, il faut la suivre. De mon cœur, j'ai fermé le livre. J'ouvre celui de mon esprit. Mais s'il reparaît dans la lande, voyageur lassé, prêtre, tendez-lui la main. Ouvrez-lui votre cœur, que le sien s'y répande. Nul sans beaucoup d'ennui ne fait un long chemin. Et s'il veut vous chanter, vorace forte et grande, faites silence autour du vieux dolman. Ô trinité d'amis, alors, dans votre chaîne, comme un ancien anneau vous me rattacherez. Nous irons visiter notre église et son chêne, et, courant vers la mer, les deux fleuves sacrés. Quand reviendront au bourg le barde et les trois prêtres, le grand nid d'Arzano frémira, tous les êtres agiteront dans l'air leur feuillage troublé. Quelle paroisse d'armorique plus digne couvée, et saint plus poétique. Chantez, fleuve du Scorff, chantez, fleuve d'Élé. À Marie endormie. À midi, quand j'entrai dans ta chaumière sombre,
Tu dormais, succombant à la chaleur du jour. Tes cheveux dénoués flottaient noirs et sans ombre. Je te vis, et sur moi planait encore dans l'ombre les grandes ailes de l'amour. La fleur d'or, à la main une fleur sauvage, deux amoureux causaient le soir au coin d'un bois. Deux blancs ramiers aussi chantaient sous le feuillage, mais les amants avaient une plus douce voix. Mon ami, je vous le demande, en quel temps même votre cœur, quand la fleur d'or est sur la lande, ou quand le genêt prend sa fleur? Lande et genêt sur tous deux brillent, une fleur d'or qui sait charmer, mais sur la lande, ô jeune fille, s'ouvre la fleur qui fait aimer. Pourquoi la lande a-t-elle, mon ami, la fleur des amours? C'est que la lande, ô jeune belle, hiver, été, fleurit toujours. Fleur d'amour, de bonheur, et vous, fleur idéale, sagesse, que si loin on va souvent chercher, fleur d'or, pourvu cueillir vers ma terre natale, n'aurais-je donc qu'à me pencher? Le chant du chêne. De feuilles et de glands les branches sont couvertes. Amis, chantons le chêne, honneur des forêts vertes. Malheur à qui détruit ce géant des grands bois. Bretagne, tu n'étais qu'ombrage autrefois. Songez aux anciens dieux, songez aux anciens prêtres. Sous les chênes sacrés sont couchés nos ancêtres. Ouvrez la dure écorce et vous verrez encore la druidesse blonde et sa faucille d'or. Arbres toujours sacrés, chaque nuit sur leurs branches, les morts vont en pleurant sécher leurs toiles blanches. Et les joyeux lutins, autour de leurs vieux troncs, les petits nains velus viennent danser en rond. Un chêne de sang avec son grand feuillage, un breton chevelu, dans la force de l'âge, sont deux frères jumeaux, au corps dur et nueux, deux frères pleins de sève et de vigueur tous deux. J'ai vu, près de l'Isole, un chêne dont la tête arrêtait le vent d'ouest, ce vent que rien n'arrête, et deux lutteurs de Scaër si fermes sur leurs pieds, que leurs pieds dans la terre étaient comme liés. Si la foudre abattait ce géant de Cournoailles, en ces immenses flancs qu'un navire se taille, à l'œuvre, charpentier, puis venez, matelots, le roi de la colline est aussi roi des flots. Sur le noble cadavre en foule consourue, façonnons des fléaux, des pieux, une charrue. Mais d'abord élevons, à l'angle des chemins, l'arbre où l'expiateur laissa clouer ses mains. Vous mettrez sur ma tombe un chêne sombre, et le rossignol noir soupirera dans l'ombre. C'est un barde qui, si la mort vient d'enfermer, il chantait son pays et le faisait aimer. À l'avenir. Pourquoi m'appeler avenir? Aurais-tu dans tes mains la santé, la jeunesse, tous ces biens du passé qui s'échappent sans cesse? Un seul de tes espoirs vaut-il un souvenir? Hors du temps, par la vie inconnue et sans terme, ou, pour ne plus mourir, tout bonheur a son germe, je te suivrai sans peur, guide au volant pressé. Là, je retrouverai l'innocence première, le cœur plein de gaieté, les yeux pleins de lumière, les bonheurs charmants du passé.
Les deux routes. Deux routes vers le bien mènent d'un pas égal. L'amour du bien lui-même et la haine du mal. Et chaque homme, selon que son penchant l'entraîne, suit vers le but commun ou l'amour ou la haine. La haine est d'un cœur fier et d'un sens affermi que le péril excite et pousse à l'ennemi. L'amour d'un cœur pensif, intelligent et tendre, qui, plaignant les pervers, voudrait s'en faire entendre. Amour, haine, lequel de ce double sentier choisir? Tous deux sont sûrs. J'ai suivi le premier. Si le mal devant moi passe comme invisible, je ne suis point aveugle et surtout insensible. Plus d'une fois mon œil s'ouvrit épouvanté, et mon cœur c'est des coups qui l'ont ensanglanté. Mais pourquoi ramener la chose inexplicable? L'homme doit mépriser le fardeau qui l'accable. Chaque jour dans la route il marche en s'allégeant, jusqu'à l'heure où, plus tendre et plus intelligent, meilleur, il rentrera dans ce monde harmonique que chante incessamment mon âme synthétique. Il vit pourtant, il vit, celui qui doit mourir. Plus fort, on le dirait, plus il nous voit souffrir. Et bien des malheureux, sans puissance en eux-mêmes, sous ses hideuses mains se renversent tout blême. C'est de lutter aussi, comme les premiers saints, qui soumettaient le diable à leurs pieux desseins, et le menaient en laisse, un signe sur la tête. C'est, en invoquant Dieu, de combattre la bête, en lui criant « Obstacle, oh, tu t'abaisseras, pour produire le bien, mal, tu m'obéiras. » À l'avenir. Je cède à ta voix, avenir, je veux, nouvel effort, suivre tes vastes ailes. Si je tombe frappé de blessures mortelles, pour mon pays heureux, puissé-je te bénir. Je t'ouvre mes bras, avenir. Les loges de Nantes. Tes fils ont accueilli la mère du poète. Ô Nantes, dans tes murs j'acquitterai ma dette. De mes jours c'est un doux emploi, l'aimer, puis chanter ceux qui l'aiment comme moi. Nantes n'a plus au front ses parures ducales, mais toujours on la nomme une reine des eaux. La Loire avec amour baigne ses larges cales, et jusqu'à l'océan soulève ses vaisseaux. Lorsque les blancs sauniers, par les jours de marée, amènent dans son port le sel de leur palu, elle écoute en rêvant cette langue sacrée, la langue des aïeux qu'elle ne parle plus. Puis elle se souvient de Félix, son apôtre, laborieux idylle et pontife inspiré, d'une main répandant l'évangile et de l'autre, creusant l'immense fosse où le fleuve est entré. Au temple de Félix, opulente muraille, les Normands ont brûlé, religieux manoir, sanctuaire incrusté de l'étain de Cornouailles, si luisant que la lune en faisait son miroir. Mais grâce enfin pour ces hordes nomades, quelles destructions peuvent nous effrayer. Dans ce siècle vanté, nous, témoins des noyades, ça y mène de la mort célébrée par Carrier. De la vague et du feu, cité victorieuse, suis tes riches destins. Les travailleurs sont rois,
à l'Inde qui t'appelle, obéis, voyageuse, mais orne ton vaisseau du mercure gaulois. Ce Perse du commerce inventa l'harmonie, partout à la pensée ouvrant un libre essor, médite le tribut de son double génie, de la bouche de Dieu sortaient 2 chaînes d'or. À Boulet Petit. Je t'adresse ces vers, poète de la Loire, toi, redis-les au bord, amoureux de tes sons, auteur de fiers sonnets, de molles chansons, qui restent dans le cœur comme dans la mémoire. Les goélands. Un brick appareillait dans un des ports de Nantes, et des femmes en pleurs, des filles, des amantes, erraient dans les rochers tout le long de la mer. Puis, dansant une ronde, elles chantaient cet air. Ce matin, à la mer haute, les jeunes gens du Croisic vont s'embarquer sur leurs briques. Mes sœurs, chantons sur la côte. Goélands, goélands, ramenez-nous nos amants. Les goélands volaient par milliers sur des lames, de la terre aux navires et des marins aux femmes. Ils allaient, revenaient, passaient en tourbillon, sur la ronde plaintive et dans les pavillons. Goélands, au port d'Espagne, guidez nos chers matelots, et parle-leur sur les flots des filles de la Bretagne. Goélands, goélands, ramenez-nous nos amants. Le brick ouvre sa voile. Adieu, l'ancre est tirée. Il part comme un marsouin, poussé par la marée. Les fidèles oiseaux l'ont suivi, mais, hélas, les femmes vers la mer tendaient en vain les bras. Suivez, suivez leur voyage, en Espagne, en tout pays. Ne craignez pas leurs fusils. Les amis au blanc plumage, goélands, goélands, ramenez-nous nos amants. À la fantaisie. Puisqu'il vous plaît, ma chère fantaisie, de voler en chantant vers tout objet aimé, et, comme à l'alvéole étroit et bien ferme, de condenser votre ambroisie. Allez, ô fantaisie, allez faire du miel, sur les fleurs de la terre et sur les fleurs du ciel, cherchez partout la liqueur blonde. Des jardins au désert et de la plaine au mont, allez, votre calice est sûr s'il n'est profond. Dieu vous protège, abeille vagabonde.